Y mis Mehefin, 4 mlynedd ar hugain wedi ddod yn reolwr ar y clwb, fe ildiodd Mickey Evans yr awena yng Nghaersos. Iddo arwain I dîm at lwyddiant yng Nghwpan Lwsmos ac ar unig ymgyrch y clwb yn Ewrop, fe ymddiswyddodd am resymau personol. Cyn chwaraewr a rheolwr un o glybiau llai y canolbarth, Cegidfa, sef Mike Barton sydd wedi derbyn yr her o geisio llenwi esgidiau Mickey Evans, ond all o lwyddo. Obviously we'd love to get into the Premier Cup. If we can get up there, brilliant. But if not, just we make sure first and foremost we stay in this league. Wedi colli ym Mhwlffordd ar benwythnos agoriadol y tymor, fydda ildio gôl gynnar heddiw ddim yn helpu nerfau Mike Barton, ond efo chwarter awr ar y cloc, pwydodd James McIntosh. Yn ddihiryn yr wythnos dwytha wedi ddefod erbyn Cardyn Coch yn arwr yr wythnos yma. 2 funud yn ddiweddarach, mi aeth I o ddrwg I waith i'r tîm cartra wedi iddyn nhw ildio ail. David Hughes ar rasgell yn dangos fod ganddo 2 droed dda a Paul Hallows yn penio I roi'r tîm o Frychdyn 2 ar y blaen. Yna I gwblhau 5 munud gwallgo, gwelwyd gôl arall. Echgyn newydd Caersos yn cyfuno yng nghanol y maes ac yna Aaron Edwards efo taran o ergyd yn sgorio I roi llygedyn o obaith I wir y canolbarth. Ar ddechrau'r ail hanner cafwyd cyfnod distaw heb gôl, cyn I drydydd I e-bus roi'r gêm tu hwnt I gyrraedd Caersos. Y bachgen newydd Hallows yn halio I ail, ond ar ail edrychiad yn ymddangos i'r bêl wiro oddi ar gapten y radar gleision. Buddigoliaeth gyntaf erioed e-bus ar faes yr ec gweitha gôl gysur hwyr I Graham Evans, ac mae'r ymosodwr yn llwyr sylweddoli fod angen i'r tîm berfformio'n well i'r rheolwr newydd. Wnaethon ni ddod nôl mewn o gêm ac wedyn cychwyn yn slow iawn yn ail hanner a wedyn y ffordd wnaethon ni gorffen y gêm yn siomedig iawn.